Maun nan, kese nechipwangeni angang, pay off, pay rent, lose gas, broken, iwe pwan niwini sefan, ita epwe fokkun iei wewen manauach, sipwe angang tori ach sa mano. Kese mochen upwe urenuk met Solomon a ura ne soponon manauan, an a nesokuru manauan, an a pwan nennengeni manauen aramas, a keran weweiti nge mettoch meinisin, pon. Emon epwe angang tori an mano, pon. Emon epwe angei meinisin tufichin fonufan, pon. Emon epwe kaeo ngeni mettoch meinisin, pon. Meinisin pon, fokkun pon. Kopwe ura met Solomon a keran weweiti ne soponon manauan. Nukunuk non Kot, nuokus Kot, angang ngeni Kot, ina chok met mi auchea ngeni aramas. Fokkun ina met ese wor pon non. Ina pwata ika ka chipwang, ka riaffou, ika ka pwan kapas eis met namoten ai upwe chiwen manau, iwe kopwe fokkun sapengeni Kot. Pun i epwe ngonuk popun me wewen manauom. Manauom esap pon ika pwe Kot epwe nom non.